Bonn apremidi e byenveni pour swiv nou bilten milye lazournen pour sa Mardi le 10 Mars. Dan bilten apremidi, bann etidyan lekol segonder La Digue in bouz dan en lekol tanporer antretan ki nouvo lekol La Digue i ganny konstri. Devan komisyon lanket ki pe fer lo devlopman lotel lo zil Assomption bomaten, premye ti Sekreter Deta pour bann zafer Konsey Minis, Margaret Moumou. Annou vwar bann nouvel an detay. Apre plizyer lannen promes, bann etidyan lekol segonder La Digue i kontan pour antre dan zot nouvo lekol tanporer. Pandan ki serten etidyan ti dan laklas pe fer leson, serten ti pe donn en koudmen pour tir keksoz dan pickup, bann sez ek latab ki ti ankor dan vye lekol segonder. Pandan assembly pli tar bomaten, direkter lekol, Michel Madeleine, ti met lanfaz lo gard sa fasilite dan en bon kondisyon. Sa bann marmay ki si nou atrap zot pe kas laport, lafnet, etsetera, zot pou bezwen rann. E byensir, pour les paran konnen, parski nou pa pou tolere nou ganny en nouvo lekol si i annan marmay ki pe fer vandalizm e zot pe afekte bann lezot ki pe vini apre zot. Parski nou pou la pour apepre 3 a 4 an. Alor, mon espere ki sa lenfrastriktir ki'n donn nou i kapab last plis ki sa 3 an, 4 an. Mon vreman apresye sipor ki mon'n gannyen ek paran ek lakominote. Nou pa'n kapab bouz tou nou bann materyo, tou nou bann lekipman isi, akoz ti annan lapli. E nou ti konmanse Lendi, Mardi, be Mardi apremidi nou ti konmans ganny lapli, e kontinyen Merkredi nou ganny en bon pe lapli, se sa ki nou pa'n kapab bouz tou nou bann materyo. Me la bomaten, sa ki mon apresye, se bann pick-up, bann dimoun ki ti pe ed nou, zot in retournen pour compensate sa letan lapli ki ti arive Merkredi, Zedi. Komisyon Lanket lo Devlopman Lotel lo zil Assomption in kestyonn Sekreter Deta pour bann zafer Konsey Minis, Margaret Moumou. Sa komisyon ti oule konnen konbyen fwa proze lotel Assomption ti ganny nonmen dan sesyon Konsey Minis. Madanm Moumou ti dir ki sa ti a trwa repriz ant 2024 ek 2025. E i ti osi annan devan Komisyon Lanket bomaten, Channel 4, ki ti zofisye senior pour protokol dan Minister Zafer Etranzer. Racine Vanier i annan sa reportaz. Premye fwa ki Konsey Minis ansyen Prezidan Wavel Ramkalawan ti koz lo Assomption ti an relasyon avek lakonpannyen Ocean Breeze Limited, sa ti an Mars 2024, kot Minister Later ti soumet en demann pour sanksyon sorti kot sa lakonpannyen pour annan en bay lo en bout later lo zil Assomption avek lakonpannyen IDC. Madanm Moumou ti dir ki sa ti ganny aksepte e ki Kabinet Minis ti demande ki annan en peyman inisyal 20 milyon dolar ki ganny fer e ki sa bay i pour 70 an. Dezyenm fwa ki Kabinet Minis ti koz lo Assomption ti an Avril 2024, kot IDC ti demande ki son bay 70 an i vin 99 an. Sa ti akoz son bay ti ariv 69 an, kot IDC pa ti kapab lwe sa bout Assomption ki ti bezwen ogmant alors son bay. E ki Kabinet ti aprouv sa desizyon. Me ki an menm tan ti annan en desizyon ki ti ganny pran pour ki sa 20 milyon dolar ki ti sipoze al pour IDC i ganny transfere dan Consolidated Fund. E trwazyenm fwa ti an Mars 2025, letan nouvo CEO IDC ti vin propoz son bann plan pour IDC. E dezyenm pour vin devan komisyon ti Channel 4, ki zofisye senior pour protokol dan Minister Zafer Etranzer. E Msye 4 ti dir ki in enplike dan bann preparasyon pour bann rankont ofisyel ki annan pour fer ek bann prezidan. Ziz Matilda Twomey-Woods ti demann ek li si i ti prezan letan ansyen Prezidan Ramkalawan ti zwenn bann Qatari. I ti reponn i pa ti okouran si Msye Ramkalawan ti zwenn zot. Ziz ti demann li si i ti al en vizit lo en zil kot bann Qatari ti pe fer en lotel. I ti reponn i pa konnen lekel sa bann dimoun, me ki si sa in ganny fer, se son bann dimoun pros ki'n ale. Minister Lanplwa ek Planifikasyon Resours Imen in fer sorti son plan pour adres defi kot en kantite zenn i pa dan lanplwa. E ler i ti prezant bidze son minister ki Lasanble Nasyonal in aprouve pour en sonm 48 milyon 737 mil roupi, Minis Edith Alexander in dir ki sif lakantite zenn ki pa dan lanplwa i enkyetan. Dapre statistik, to lakantite dimoun ki san en lanplwa, trwazyenm kar 2025, ti 2.6%. Malgre ki to lakantite dimoun ki pa dan en lanplwa dan nou pei i ganny konsidere konman tre ba, nou pei i ankor annan sa defi kot en kantite nou bann zenn pa dan en lanplwa. Pros trwa fwa pli o ki to mank lanplwa normal. Sa, dapre standar etabli lo nivo mondyal, i ganny konsidere konman sever. An rezilta sa bann linisyativ kreasyon lanplwa, mon minister pe ekspekte sa bann lakonplisman swivan. Job seeker placement, ki napa okenn dimoun ki pe rod travay ki reste lo lalis plis ki 6 mwan. Dimoun ki pe rod en travay i ganny plase dan en lanplwa disi 3 mwan ki in anrezistre. Post program placement, asire ki bann aplikan ki konplet nenport dan sa trwa progranm ki mon'n mansyonnen, i ganny plase dan lanplwa disi 1 mwan apre ki in konplet sa progranm respektif. Lo kote spor, dan rugby, Linyon Rugby Sesel in ariv a en pwen enportan dan son devlopman apre ofisyelman vin en manm konplet Rugby Africa, lorganizasyon ki gouvern rugby lo kontinan Lafrik. Sa lakonplisman i mark en letap enportan delavan pour sa spor isi Sesel, kot la i pou ouver nouvo loportinite pour bann zwer Seselwa, lantrener ek zofisye pour kapab fer konpetisyon e kolabor lo en pli o nivo parmi kominote rugby Afriken. En reportaz Vitana Gabriel. Pour Linyon Rugby Sesel vin en manm konplet Rugby Africa, i rezilta sa plizyer lannen zefor pour ranforsi gouvernans ek devlopman sa spor dan pei. Sa rekognisyon i konfirmen ki sa federasyon lokal in aprezan zwenn bann standar administratif e organizasyonnel ki demande pour form parti sa striktir gouvernans kontinantal. Chairman Linyon Rugby Sesel, Luke Fonseca, in dir ki sa lakonplisman i reflekte progre kontinyel ki rugby in fer Sesel pandan sa bann dernyen lannen, avek bann linisyativ ki'n konsantre lo devlopman grassroots, bann progranm pour bann lantrener e amelyor bann striktir dan sa spor. We've been working tirelessly over the last couple of years, 4 to 5 years, to get Seychelles up to the level in terms of a regional and African continental level, so that we're able to then partake in international and regional tournaments and events. So what this allows us to do is enter regional tournaments, so it allows Seychelles to get a ranking. So we'll be concentrating and focusing primarily on sevens rugby, which is seven-a-side, full contact, and basically 7 minutes each way, so 14 minutes in total. So we're looking to have games with Rwanda, Congo, and Botswana later this year. Par vin en manm konplet Rugby Africa, Sesel pou aprezan annan pli bon akse avek bann konpetisyon kontinantal, bann progranm devlopman ek loportinite lantrennman konsevwar pour ranforsi rugby atraver Lafrik. Sa i osi vedir ki bann zwer Seselwa ek zofisye pou kapab benefisye avek bann sipor teknik, ledikasyon pour bann lantrener ek bann linisyativ devlopman pour refri organize atraver sa lorganizasyon kontinantal. Pour bann pti leta zil parey Sesel, sa bann loportinite i ekspekte zwe en rol enportan dan ede lev nivo sa spor e kree bann nouvo fason fer pour bann zenn zwer. Well, what this enables us to do is give the rugby community in Seychelles a target, something to aspire to. So now you've got the opportunity, or the youth, the rugby community, have the opportunity to represent Seychelles on the international circuit, both playing in tournaments in Seychelles and abroad as well. So it really enables us the opportunity to go out and express ourselves and play and represent Seychelles on the international scene. Odela bann progranm devlopman, sa nouvo stati Linyon Rugby Sesel konman en manm konplet Rugby Africa i kapab kree loportinite pour Sesel organiz bann levennman rugby rezyonal dan lavenir avek bann lekip sorti lo kontinan ki kapab vin compete isi Sesel. Could Seychelles now potentially host regional rugby tournament? Could they? We hope so. That's the plan. Obviously, one of the things in our 5-year plan is to develop sports tourism. And what I mean by that is bringing teams to Seychelles to enjoy our culture, to experience Seychelles and play our local rugby teams as well. So, yeah, very much so. We're looking to get teams to Seychelles and we're looking to get Seychellois abroad, to Africa, to partake in regional tournaments. Vizyon lonterm se pour vwar Sesel vin konpetitiv dan bann konpetisyon rezyonal e kontinantal, antretan ki sa sport i kontinyen agrandi lokalman. La ki zot en manm konplet Rugby Africa, Linyon Rugby Sesel pe swete ki sa nouvo sapit pou akseler devlopman rugby isi Sesel e enspir en nouvo zenerasyon zwer pour kontan sa sport. Sa reportaz Vitana Gabriel in anmenn nou a lafen nou bilten milieu lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv.